Pansi pano pa dziko lochimwa, chuma chokwana ndilibe, Pokumana ndi Yesu lowawa, thawileko kwa Mbuye. Thawani abale, thawileko, thawileko kwa yani? Kwa Mpulumutsi wa moyo. Pofuna bwenzi potha moyo, thawileko kwa Mbuye. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 10 October 2023, subtopic thawa nkhope ya apongozi yakwiya. Believer, akwiya apongozi, thawa. Genesis chapter number 31, believer, tikuwerenga verse number 1 mpaka na verse number 4. Mawu otsogolera: Yakobo afuna kwawo nathawa nazo zache. Verse number 1: Ndipo anamva mawu a ana ache Labani kuti Yakobo watenga zonse za atate wathu, zinthu zinali za atate wathu, wapeza iye chuma ichi chonse. Ndipo Yakobo adaona nkhope ya Labani, taonani, sinamuonekere iye monga kale. Ndipo Yehova anati kwa Yakobo, Bwerera ku dziko la atate wako ndi kwa abale ako, ndipo ndidzakhala ndi iwe. Verse 4: Ndipo Yakobo adatumiza naitana Rakele ndi Leya adze kubusa kuzoweta zache. Tibake tayima pamenepa. Omvera, nkhani yalimba apa. Thawa nkhope ya apongozi yakwiya, yakwiya. Dzulo tinali pano, timanena kuti atambwali sametana, atambwali sapusisanayi. Labani anaganiza kuti akhoza kumpusisa Yakobo. Apangana malipiro, akupita kubusa ndikukachosa atonde onse amawanga mawanga, ndikukachosa atonde onse amathotho mathotho, akuti ndikutenga zoweta zimenezi kupita kapereka kwa ana ake. Yakobo kunsira za mitundu imodzi, atampusisa. Atambwali sametana. Nayenso mwana kuti, aha, tiona ochenjera ndani, opusa ndani. Eti adachita kuntalikira ulendo wa masiku 3. Yakobo adakadula mitengo ndikuyilembalemba, ndikuyikhaphakhapha, ndikuyionetsa mizere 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 mizere. Ndiye nkhosa zikamabwera kudzamwa pa chitsime, iye adachiyika chimenecho pa chitsime. Nkhosa zonse zikamatenga mabere, akuti zimatenga mabere chikuyang'ana zija zimene Yakobo adapanga zija. Ndiyakuti ana obadwa m'mimbamo, nkhosa zinkabereka ana mathotho mathotho, ana mawanga mawanga. Zotsatira zake, nkhosa zambiri zinali za Yakobo. Believer, dzulo ninanena pano, Zonsezi zikuchitikazi, kuchuluka kwa nkhosako si zimene Yakobo adapangazo, koma Mulungu adangodzichulukitsa pofuna kukwanirisa chimene adachilonjeza pa Yakobo. Tili limodzi, believer? Mulungu adachulukitsa nkhosa. Mulungu adachulukitsa nkhosa za Yakobo, mbuzi za Yakobo, ng'ombe za Yakobo, nazikhala za mathotho mathotho. Dzulo timanena kuti atambwali sametana. Simungapusisane, simungapusisane. Ndikukamba pano, banja lina onse ndi atambwali okhaokha. Banja tikoma tambwali, mamuna tambwali amachoka mnyumba kagonana ndi ena, nayenso mkazi akuti, "O, chabwino, umatuluka, nanenso ndituluka." Mamuna aberekana mbiri kunjaku, nayenso mkazi akubereka pompo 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 pompo. Amachita dzuwa nakuti uyuyu ndabereka ndi darling uyu, uyuyu mimba iyi ndidayitenga kwakuti. Azimayi amadziwa zikuchitika chifukwa cha atambwali sametanayi, sametana. Mamuna akamasembesa chuma mbanja, mkaziso naye amasololanso nkuzembesaso. Atambwali sametanayi. Mamuna akakhala wabodza, onama kwambiri mbanja, nayenso mkazi amakhalanso onama kwambiri mbanjamo. Atambwali sametanayi, simupusisana pamenepo. Kuteku chimene madala mukuchita, dziwani mukudzala mbewu. Kuteku mkazi saivomereza, zotsatira zake nonse mudzingozemberana, nonse mudzingonamizana, nonse mudzingopusisana, nonse mudzimvesana upweteka nonse. Ndikuti nonse kamzimu kamene kakaenda. Sametana, tambwali sametana. Haleluya! Ndeti naona ife kuti amzimu wadyera. Nanga si munthu amene amafuna kuti zonse zikhale zanga? Mzimu wadyera. Labani kutenga atonde kwachosa dyera bwanji, ati mkamwene ameneyi asapeze cholowa. Yeyo maganiza mwapangana kuti za mathotho mathotho zikhala zako, mwasayinirana bwinobwino pepala ya salary, lero mufuna mumpusisenso. Tambwali, mwasayinana kale kuti mudzipasana mwezi ukatha ndalama zakuti, lero mufuna mumpusise, munamizire china chake kuti musampase. Yakobo akuti, "Aa, wachepa Labani." Haleluya! Ndedzulo tinaona ife amzimu umene wadyera kuti anthu adyera amalusa zonse, adyera sapita patsogolo, adyera amakumana nazo. Akagwira kanthu amafuna zonse zikhale zanga, sindigawana ndi ena, zonse zindi zanga, sindapasa ena. And zotsatira zake adadzitenga dzindalamadzi anthu odusa, Kugula Fanta kuyikamo poison, akangomwa afe, zonse zinditenge ndine. Nayenso uja kuti akangobwera pano ndikumbaya ndi mpeni amene, zonse nditenge ndine. Njacho kufika mpeni kalekale pa pansi, magazi fa, maso piriwiri, chinzimu choyipa chaufiti, tenga kuponyoko chikoma chonse cha ndalama. Zindi zanga zimenezi, zimenezi ndi zanga zimenezi, ndisadapite ndimweretu Fanta bwera naye, usadziwa muli poison. Kuti amwe kawiri, katatu, kachinayi, maso afira, thovu kukamwa, pansi pwa, chikwama cha ndalama chili pompo, p p p z, odusa nsewu adachipeza chikwama cha mabiliyoni, mitembo iwiri ili ngundala ngundala. Aphana anthu adyera, aphana angari, aphana mmabanja dyera. Anthu odusa pano kunjoya nacho chuma dyera. Angari akuwazana, alumana, agwebana, adyera, zonse zikhale zanga, zonse zikhale zanga. Zotsatira zake nonse mumalusa. Mkazi wadyera, mamuna wadyera, zotsatira chuma chimapita kudzachiononga ndi anthu apadera, chinzimu chadyera. Ambuye atithandize kwambiri. Arambwali samameta naye. Believer, ndiloleni kuti tigawane katundu amene Mulungu atipatsa mu chapter number 31. Thawa, nkhope ya apongozi yakwiya. Believer, Baibulo linena kuti Yakobo adalemera, Yakobo adali ndi chuma, Yakobo ndi bosi pano, Yakobo mbuzi zamchulukira, Yakobo ali ndi antchito amene alemba, Yakobo ali ndi akapolo, Yakobo ali mmafamu, Yakobo ali mdzinthu. Anthu akuti abosi, abosi, abwana, abwana. Baibulo linena kuti mbiri iyi idamveka. Paja anthu aja adatalikirana ulendo wa masiku 3. Ana Labani adamva kuti mkamwini wawo Yakobo si munthu wamba. Ana Labani adamva kuti Yakobo chalemera. Ana Labani adamva kuti kumwamba adalisa Yakobo. Baibulo linena kuti anawo adapita kwa atate wawo nkauza, "Daddy, mkamwini akulemera. Dzinthu dzidali dzathu, chuma chidali chathu, lero katundu yense ngwache. Mbuzi zonse zikubala zamathotho-mathotho, mbuzi zonse zamawangamawanga, ng'ombe zonse zikukhala za Yakobo, zathu zing'onong'ono, zathu nzochepa. Tayang'anani daddy, mbuzi za white zilipo pang'ono. Tayang'anani daddy, mbuzi za black nzochepa. Tayang'anani daddy, mbuzi za mtundu umodzi zochepa. Taonani chinamtindi cha ng'ombe, chinamtindi cha mbuzi za mawangamawanga. Taonani kuchuluka kwa mbuzi za matoto-matoto. Mwanayi alemera, mkamwini alemera." Ndiakunena kuti zinthu zidali zathu bambo, zinthu zidali zathu. Mwamona mkamwini, zinthu zathu atilanda bambo. Taonani mwanayi alemera, taonani mkamwini alemera, ali ndi mbuzi zambiri kuposa mbuzi zathu, kuposa mbuzi zathu. Baibulo inakuti nkachitika meeting, Yakobo palibe. Ankakambirana akumtundu, Yakobo palibe. Akukambirana apongozi, Yakobo palibe. Adakambirana okhaokha. Mwana ake amuna adabwera, ana ake ena adabwera. "Daddy, daddy, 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 chuma chapita, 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 chapita." Believer, samerana rambwali. Chuma chapita, anaulira ana Labani, akulira ana Labani, akudandaula ana Labani, sakuzimvesesa ana Labani, akulira pa daddy awo. "Zinthu zathu atenga Yakobo, zinthu zathu nza zili m'manja mwa Yakobo. Mbuzi zidali zathu, ng'ombe zidali zathu, nkhosa zidali zathu. Yanani, taonani daddy, taonani, taonani, mbuzi zathu zasala pang'ono. Taonani daddy, taonani, mbuzi zathu zatsala m'manjamo. Taonani daddy, taonani, taonani, famu ikutha. Taonani daddy, taonani." Mamona mkamwini mpaka nalembambwa ntchito. Mamona mkamwini mpaka natsekula chifamu chachikulu. Mamona, mamona Yakobo, mamona, mamona. Haleluya, haleluya! Baibulo ikunena kuti itatha meeting, Yakobo adabwera kuti aonane maso ndi maso ndi Labani mpongozi. Malembo anena kuti atangofika Yakobo, kuyang'ana nkhope ya Labani, adampeza madala akwiya, apongozi akwiya. Meeting imene apanga ndi ana ake, apongozi akwiya. Meeting imene achita ndi ana ake, Labani akwiya. Kuyang'ana nkhosa zamatoto-matoto zokhazokha, kuyang'ana nkhosa zamawanga-mawanga zokhazokha, kuyang'ana mbuzi zamatoto-matoto zokhazokha. Izi za white izi zinkachita kuwerengeka, apo zilipo zitatu, apo zilipo zinayi, apo zilipo zakuti, koma zochuluka zili meme meme. Kuyang'ana mbaliyo ng'ombe ga ga, kuyang'ana nkhosa nkhosa, zambiri zochuluka za Yakobo. Akwiya Labani, akwiya Labani. Yakobo kumuyang'ana, mpongozi sakumwetulira. Kalekale akamakumana amayimirira kuhagana, "Mwana wanga, mwana wanga, wayenda bwanji mtchiremo? Zoweta zikukhala bwanji? Sukumana ni mikango, afisi bwanji mtchiremo?" Akusangalala, akumsonsonana, nkumamwetulira, "Mwana wanga, samalirabe nkhosazi. Mavu bwanji mtchiremo?" Akukambirana. Koma day Labani sanadzuke, Labani sakuonesa mano, nkhope kuchita kuoneka nkhope imizere pachipumi papataipa. Munthu akakhumudwa, believer, amaoneka ngati mfiti. Munthu akakhumudwa, believer, samakongolayi. Munthu akakhumudwa, believer, zimachita kuoneka kuyambira mchibwanomu, mphunomu, mpaka na pachipumi zimachita kuoneka. Ngakhale masowa, mayang'anidwe, kupyethera kwake zimachita kuoneka, ngakhale kapumidwe, mpweya machita kumveka hwa hwa. Akhumudwa Labani, akhumudwa pongozi, akwiya pongozi, mbuzi zikuchepa pongozi, adabwa pongozi. Padali meeting yokhakha ndi ana ake, ndikuti thawa. Nkhope apongozi akuyakwiya, believer, thawa. Masiku amene akupasa ukhale ndi Labani atha, thawa. Kumwamba Mulungu adamulankhula Yakobo. Yakobo uri, "Ubwerere kwa atate wako." Oh, haleluya! Bwerera kwa atate wako, pita kwa atate wako. Nthawi imene ndidakupasa ukhale kwa Labani akwana. Amene ndachulukisa mbuzi zindine pano. Akulankhula ndi Mulungu. Haleluya! Mulungu akuti, "Bwerera, ndipo ine ndidzakhala ndi iwe. Ukumbukire kuti ndidakulonjeza uli m'Beteli, ndidakulonjeza utatenga mwala, ndidakulonjeza and ndidachita kunenetsa, ndikhala nawe, ndikudalitsa. Ndachulukisa mbuzi ndineyo, si mitengo yako ya mizere udai kulembalembeja, ayi. Ndachulukisa nkhosa zako ndineyo. Bwerera Yakobo, choka pa Labani. Bwerera Yakobo, thawa pa Labani. Bwerera Yakobo, muleke Labani." Mudziwa chimene Yakobo akuchita? Adachoka pamaso pa pongozi, nkhope yakwiya. Adayitanira akazi ake onse awiri kuubusa mchire. "Rakelo, tabwerani kuno. Leya, tabwerani kuno." Ohale pamandidalitsa kwambiri. "Tabwerani kuno, tabwerani kuno." Akuti akazi ake adampeza kuzoweta komweko, ndiye padali meeting, akukambirana. Rakelo ati, "Darling." Leya ati, "Darling, mwadziona zimene Mulungu achita? Mulungu achita is is is. Bambo ano ndantumikira ine zaka 7, kuntumikira chifukwa cha Rakelo, zaka 7 kuntumikira chifukwa cha Leya, and bambo anu akhala kusintha malipiro anga kangapo, kupangana ichi babanu kusintha, kupangana ichi bambo anu kusintha, kupangana ichi bambo anu kusintha. Mudziwa atandipasa mbuzi zadachosa atonde, kuchosa atonde amathotho mathotho kapasa ana ache amuna. Mudziwa zimenezi? Koma Mulungu wa atate wanga sadalole ndikhale kapolo m'manja mwa bambo anu. Wakumwamba yachulukisa mbuzi zanga, ndi zambiri kuposa za babanu. Chuma changa nchambiri kuposa cha bambo anu. Ndili ndi antchito, mukuona sonokha. Akazanga, mverani. Tate alankhula nane kuti ndichoke m'manja mwa bambo anu. Wapya ulendo, ngwafuna kuthawa pamaso pa atate wanu. Mene dzililimwe, bambo anu andikwiyira. Bambo anu sakundionetsera mano. Bambo wanu ali ndi mkwiyo nane. Bambo wanu sakusangalala nane. Chimene chayipidwa ndi iye, chuma changa chachulukiranji? Zanga zachulukiranji?" Akumuuza, akumuuza lake. Yakobo akumfotokozera Leya. Zinthu zina zikafika pawesi, mudzayitanako akazanu kuwauza zimene bambo awo akuchita. Uzeni mkazi wanu azidziwe zimene alamu anu apangana ndi bambo awo. Muuzeni mkazi wanu, mukhale pa meeting, mukambirane kuti apongozi sakuoneka ngati kale, apongozi sakuoneka ngati kale, alamu anga sakundikondanso apapa chifukwa idavuta kwambiri. Ngati Labani adakwiya, ndiye kuti apongozi acha achinyamatawa amafuna kungomgenda kapena kupheratu Yakobo. Adanyansidwa naye. Ndiye Yakobo akukambirana ndi akazi ake: "Mwaona, bambo anu ndi khuluku, bambo anu asintha malipiro anga kambirimbiri, bambo anu ambayipidwa nane, bambo anu ali ndi nsanje nane, bambo anu dzamvuta kuti mbuzi zanga zachulukiranji, amageza kuti ndikhala kapolo wake. Bambo anu mene ndalembera ntchito, bambo anu akuzunguzika nazo, amandisangalasa lake." Believer, dzowerenga mawu a Mulungu lakelo munsimu. Atatha kunena Yakobo, akumuyankha mamuna wake, akumuyankha darling wake: "Darling, darling, tili ndi gawo lanjinso mwa Labani? Tili mcholowa chanjinso mwa Labani? Popeza adatigulisa, tili mcholowa chanjinso mwa Labani? Ife zathu zidachokamo. Tili ndi gawo lanjinso ndi Labani? Mmene takwatidwa, talowa mbanja, tachoka m'manja mwake. Sindifenso ana ang'ono wati tizikhalabe mkhwapa mwa Labani. Pano tili mkhwapa mwa Yakobo. Iwe ndiye mwamuna wathu, tidzamvera zimene unganene. Ukati tichoke, tonse tichoka. Ukati tithawe, tonse tithawa. Tilibe chidwi chokhalanso ndi Labani. Adatilera, kudatha. Adatiphunzitsa, kudatha. Nthawi tili nayo ino njakubanja." Ndimafuna ndilisakhwelera zimayi. Ilipo nthawi yokhala ndi bambo anu, ilipo nthawi yokhala kubanja, chifukwa zimayi ena ononga banja lawo. "Asindingasiya atate anga, sindingasiya bambo anga, apalibe, isokonekere isokonekere, iume iume, ine sindingerekeze." Lakela kuti tilibenso cholowa, tilibenso gawo kwa Labani. Adatipereka m'manja mwako, ndife ako, ndine fupa yako, ine ndine mnofu wako. Ufuna tinke kuti? Go, tinkaronse kwanu, titsagana kwanu, sitikulekana kwanu, tonse limodzi kwanu. Baibulo kunena kuti Yakobo adaona nkhope ya apongozi yakwiya, adathawa. Believer, somadikire kuchita kuuzidwa kuti thawa. Wekha maso ako adziona kuti nkhope ya apongozi yakwiya. Ndimafuna ndilize khwerere, believer: nkhope ya apongozi yakwiya, apongozi akwiya nawe, apongozi akwiya nawe, apongozi sakusangalala nawe mene zako zikuyenderamo. Jabu akwiya nawe mene banjako ilili. Satana chamkwiyisa mene ukutumikira bwino chonchi. Satana akwiya nawe. Ndimafuna ndikuuze kuti usadikire wina akuuze, wekha dzionanso kuti Labani sakuoneka ngati kale. Tili modzi, believer? Akwiya, akwiya. Ukamagwira ntchito, dziona kuti kodi nkhopezi zikuoneka ngati kale? Akwiya. Ena akwiya nawo chifukwa cha njinga moto imene wagula. Labani adakwiya foti mbuzi zachuluka kwambiri za Yakobo. Ena kulandira mafunso ambiri kuntchito ndi abwana: "Njinga imene waigula kuti? Njinga waigula ndalama zingati? Ndalama zoti upezere kugula njinga imene wazitenga kuti?" Aa, simukudziwa kuti amene amagwira ntchito komanso ndi business, mpaka nachite kufukulana. Ikuoneka njinga inja 1 point chakuti miliyoni, ndiye mutidabwitsa kwambiri pa kampani pano, zikuoneka ngati kuzemberana pano. Akwiya apongozi, akwiya. Langizo langa: thawa, thawa, thawira kwa Yesu, thawa. Satana akwiya nawe, thawira kwa Yesu. Akwiya Satana mene banja waipezera, mafunso alipwirikiri. Mkazi amene wantenga kuti mkazi woyera, wakuda mokongola chonchi, wathupi yonkongola chonchi, wantenga kuti? Atadabwa nawe, akwiya, akwiya, akwiya Satana, akwiya. Utumiki umene mwayamba bwanji? Utumiki utidabwisa kwambiri. Utumiki umene mwayamba nthawi zanji? Hmm? Hmm? Zikuoneka ngati akwiya, akwiya. Chenjezo langa, usadikire anthu akuuze kuti thawa, dzithawa wekha. Yakobo adaona yekha, adaona yekha nkhope yapongozi yakwiya. Malawi, tamvetsera, nkhope yapongozi yakwiya. Dziko sikuoneka ngati kale. Machidwe alerowa, Satana akwiya. Malawi wakale samene ali leroyi, Afrika wakale samene ali leroli. Dziko lino lakwiya, lakwiya ndi ana Yehova. Thawira kwa Yesu, thawira kwa Yesu. Mwafunsa kalekalewa, dziko simakhala chonchituye. Makhalidwe amene akuchitikiramo, Satana akwiya kwambiri. Ndikuchenjeze, thawira kwa Yesu mansanga. Labani, Labani akwiya. Jabu, Jabu akwiya. Ndikuti akwiya ndikukwezedwa kwako, akwiya, akwiya ndi ulendo wako, workshop yako akwiya nayo, akwiya ndi promotion yako, akwiya, akwiya ndi mimba imene uli nayoyo, akwiya, akwiya ndi chibwenzi chimene wachipeza, akwiya, akwiya Satana. Wakhozeranji mayeso? Akwiya, akwiya Satana. Ntchito akulemberanji? Akwiya. Tamvesera, thawira kwa Yesu, thawira kwa Yesu. Kuli chitetezo kwa Yesu. Udzasamalika kwa Yesu, udzatetezedwa kwa Yesu, udzalemerabe kwa Yesu, moyo wako udzatukukabe kwa Yesu. Thawira kwa Yesu chifukwa Satana akwiya nawe. Usachedwe, usadikirirenso mmawayi. Lero thawa, lero thawa, lero thawileko, thawileko kwa Mpulumutsi wa moyo. Pokumana ndi Yesu lowawa, thawileko kwa Mbuye. Thawa, nkhope ya apongozi akwiya, apongozi Satana akwiya. Thawa, ziwanda zakwiya. Thawira kwa Yesu, zakwiya. Thawa, mizimu yoyipa yakwiya. Labani ndi ana ake apangana. Labani sakuoneka ngati kale, Satana sakuoneka ngati kale, dziko isikukhalanso ngati kale. Tamvera, thawa. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, akwiya nafe jabu, akwiya nafe Satana. Tithandizeni, tisadikire kuuzidwa, koma tokha tingothawa mwa Yesu aku Nazareti. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.